Ку асамлӑх Чӑваш Енри ыркӑмӑллӑх фончӗ ултӑ ҫулхи Дашӑна пулӑшасшӑн. Тӗревпе хускану аппарачӗ ӗҫлеменнипе асапланакан хӗре сиплеме 171 пин тенкӗ кирлӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнипе укҫан пысӑк пайне пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Шупашкарта пурӑнакан ултӑ ҫулхи Даша тантӑшӗсем пек чупса ҫӳреймест-ха. Операци ҫине операци, унтан реабилитаци курсӗсем хыҫҫӑн сывлӑхӗ халӗ палӑрмаллах лайӑхланнӑ. Амӑшӗпе ашшӗ ӑна тӗрлӗ больницӑсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫех Челябинск хулине кайма палӑртнӑ. Унта Китай тухтӑрӗсем массаж тӑваҫҫӗ. Анчах Кудряшовсен укҫи ҫителӗксӗр. Даша пирӗн пӗртен-пӗр ача. Ӑна хӑйне мӗн кирлисене эпир илсе пама тӑрӑшатпӑр. Кӗнекисене те вулама вӗренетпӗр уже. Саспаллисене веҫ паллать. Теттисене те веҫ заниматься тумаллисене мӗн кирлисене веҫ илсе паратпӑр. Но ытларах пӗтӗм укҫа пирӗн каять леченине. Лекарствӑсем те нумай илмелле. Ытларах пирӗн заниматься тумалла, упражненисем, гимнастикӑсем постоянно тумалла. Пирӗн хулара ун пек специалистсем ҫук. Ҫавӑнпа эпир Челябинск хулине каясшӑн. Ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ укҫа пӑрахмалли ещӗксемпе усӑ курса 96 пин тенкӗ пухма пултарнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакан 15 ача валли вӗсем 2 миллион тенкӗ ытла пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Дашӑна ура ҫине тӑма пулӑшма экран ҫинчи телефонпа шӑнкӑравламалла. СМС-ҫырупа та укҫа куҫарса пама май пур. Ҫакна валли хӑвӑр пулӑшас текен ачан ятне тата миҫе тенкӗ куҫарассине палӑртмалла. Сиртен ҫав палӑртнӑ укҫана куҫарма килӗшетӗр-и тесе тепре ыйтаҫҫӗ. Сирӗн килӗшетӗп тесе палӑртмалла. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Олег Якимов, Республика.